Eesti Vabariigi valitsuse avaldus. Me kõik koos, suures võiduhoos. Vaatajate soovil on vana aasta õhtu hitsaated veel kord teie ees. Pühapäeval kell 8 algab Henrik Normani show. Ning seejärel kell 20.30 üritavad oma naljadega kõikidel tuju ära rikkuda Märt Avandi ja Ott Sepp. Edekabel 2011 ja Tujurikkuja. Pühapäeva õhtul Eesti Televisioonis.